Hola amigos de Boomboneando, bienvenidos a un video más. Aquí estoy otra vez en la Walmart de Boone, Norte Carolina. Hay una advertencia que va a caer una gran tormenta de nieve este domingo 9 de diciembre aquí en Boone. Y esperamos a 10 a 18 pulgadas de nieve. Y eso es mucho. Al otro día llegamos, solo cayeron 3 pulgadas de nieve y ya estábamos encerrados en la casa. Nosotros no podíamos ni salir. Entonces, lo que la gente hace inmediatamente es venir de compras al mandado. Porque, como nosotros estamos aquí en las montañas, algunos viven en el bosque, donde es muy difícil salir para comprar a la tienda. Por lo que viven en el bosque, los carros tal vez no sirven, esté muy peligroso por la nieve. Y por eso vienen un día antes de la tormenta de nieve para comprar sus comidas. Hoy en este video vamos a mostrar cómo una tienda gigante, una tienda grande como la Walmart, se le acaba la comida totalmente por la gente que viene preocupada de que la tormenta pueda hacer de que se quede sin comida estos días. Lo primero que se ha ido aquí en la Walmart es el pan de barra, que como pueden ver atrás de mí, las estanterías están completamente vacías. Prácticamente ya se les acabó el pan. Todo esto aquí en la Walmart regularmente está lleno de verduras, pero ahora como viene una tormenta, la gente viene y compra todas las verduras. Estas cajas regularmente están llenas hasta acá, hasta el tope, pero como una gran mayoría de personas vinieron a comprar hoy, está totalmente vacío. Lo único que queda es el chicharito. Se les ha acabado el cereal. Porque como estuvo cayendo un montón de nieve, pues la gente está como, es el fin del mundo. Entonces compran todas las cosas y también tiene sentido porque puede ser que la luz se vaya y ya no puedan salir. Casi ya no hay nada. Macaroni, pasta, ravioli. Pobre papatón. Bifaloni, ravioli, spaghetti and meatballs. También se está acabando la agua porque la agua es algo que necesitas para estar hidratado, sí. Lo bueno se acaba, o al menos lo más comercial. También necesitas para estar fuerte. Ahora grabas solo lo esencial. Parece que van a tener solamente lo esencial, ¿eh? Hoy es el domingo, el día que se esperaba la llegada de la nevada de nieve. Empezó a nevar ayer en noche y no se ha parado. Y atrás de mí pueden ver cómo todo está cubierto de nieve. No está haciendo tanto frío, de hecho, solo está nevando mucho. Vamos a ver cuánta nieve ha caído desde ayer en la noche. Han caído aproximadamente 8 pulgadas de nieve desde ayer. Y lo que dije que no estaba haciendo tanto frío, me equivoqué porque ahorita ya no siento las manos. Y ahí pueden ver un pozo que he hecho. Y ahí, eso es cuánta nieve ha caído.
profunda. Acabamos de tratar de sacar el carro para ir a la tienda y ya me cansé. Todo hasta alrededor está congelado, pero como acabo de hacer mucho ejercicio tratando de sacar el carro, ya me caloré. Y además no está haciendo frío, sino es el sol salió. Y como me preocupa demasiado, me puse una chamarra, luego estos pantalones, me puse mi pijama. Abajo de todo, estoy bien acalorado. Porque uno, hice todo el movimiento y se calentó mi cuerpo. Y dos, el sol está muy brillante hoy. Y ya me acaloré y estoy sudando, de hecho. Y tratamos de sacar nuestra camioneta para poder ir a la tienda con las palas. Y ahí es donde estamos ahorita. Todo esto lo escarbamos. Esto es lo que acabamos de hacer. Y miren todo lo que nos falta. Todo eso. Miren qué tan profundo está. Todo eso nos falta de escarbar para poder sacar nuestra camioneta. Y no creo que podamos terminar hoy. Con toda esta nieve que está aquí, no creo que vamos a poder sacar nuestra camioneta. Miren todo ese espacio de nieve. Hoy es lunes, el día después de la gran nevada aquí en Boone. Y no hubo escuelas por toda la nieve. Entonces lo que vamos a hacer nosotros es jugar un poco en la nieve. Acompáñenme. Adiós, mundo. Gracias por ver el video. Si les gustó, por favor denle like y suscríbanse al canal. Y piquen en la campanita para que sepan cuando subo un nuevo video. Lo siento por tardar tanto en subir el video. He estado ocupado con la escuela, pero ya salí de vacaciones navideñas y seguiré subiendo más y más videos. Yo soy Rafael Vázquez y este fue otro video en Boone de Ando.